এবার ঈদে গান হবে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya. Yián tó añárar uggwá báiye, ódede añárar bocómozi Ataullah sábolla kessú hotá tará hoiyé. Bari gorí maze lamba no goijjum báiyain, barir maze fúrai felaiyum no. Ji, ji, cúkuriya, jazakallah khair. Fottín lamba ói zagói, bari gorí goijjum de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó adoror báiyain? Alhamdulillah, añí bála así. Toi acá gorí onorá bála tákiben. Toi bout kiyé hoór hoóde Botol bái hoçé giyé live no goró bái, añí ruza ek mac live no goijjum bái. Toi fura bosór ze guná goijjé Allaye sailé bái maf gorí dit fare. Toi Allar ebadot ruza ek mac goijjum bái, ruza ek mac live no aiccúm. Toi tuáñra ze ze durot táko durot bála tákiyo, añára ekká dua goijjó. Toi by the way, yián di di bóille bortoman Bangladecór prodhanmontri jonab Tarek Rohman, ibá óilde sórastromontri jonab Salauddin sáb, ibá óilde añárar Ataullah sáb. Añár video wa beci gorí share mariben, fottík báiyor hañsé añár onurod. Añí ei video banaidde añárar jonab Tarek Rohman sábolla de, jonab sórastromontri Salauddin sábolla. Añí ekzon Malaysiar probaci hísabe jonab sórastromontri sábor hañsé añár onurod, one añárar hotá buzón, one Rohingya hotá buzón, one añárar Sitanga hotá buzón, one English ó buzón, one cúddo bacá ó buzón. Toi ei manúiccúare Doktor Yunusor thaimor mazé ohétuk honó ekkán hosúri sára, honó ekkán aini, honó ekkán document sára, ei manúiccúa cúdu border faraiyé yián hoiyére ei manúiccúare gereftar goijjé. Na uggwá ostro faiyé, na uggwá pistol faiyé, na ekkán kissú faiyé, kissú no fa. Toi jonab sórastromontri sáb, añára ekzon musolman hísabe, ar uggwá musolman bái zodi hoctho fare hoilé, duk fare hoilé, e manúiccúare añárattú hámaká sohozugita gorá foribó, ze zeddúr fare eddúr, ze zeéngorí fare eéngorí. Toi one sórastromontri óiyon, dilottú beci cúkuriya. Ar jonab Tarek sáb prodhanmontri óiye, beci cúkuriya. Ó nizeo ekzon probaci asíl, nizor dec félai ar ekzonor decor mazé asíl. Ó nizeo zane de nizor deccán horimma ador lage de yián. Toi todrúp añár bái ókkol, yián di foto di Rohingya bái ókkol, to tuáñra ki ki hálot tán ze, montri sáb tarár uore zargói, one nizeo zanon, one nizeo dec félai onottú Indiyar mazé táa foijjé 16-17 bosór. One nizeo proud feel goijjón de ki, nizor dec félaiyére maincór decor mazé tákile nizor foran horimma lage de yián. Toi añár mozulum Rohingya báiyainune na uggwá kura fali farer, na uggwá goru fali farer, na ekkán berai farer, na ekkán gom zinis hái farer. Terfalor mazé tákite tákite fiçor mazé taráttu sát forol, ancto forol ói góñsi uiththé de. Honó uggwá elóm cíkka no far, honó ekkán mani kissú gorí no farer, honó ekkán kissú hái no farer. Toi one sórastromontri óiyon, onolla beci beci dua. Toi e manúiccúare bina hosúri sára, honó ekkán duk sára e manúiccúare aijja góla raikké de, hoó bosór ói zargói. Toi one Tarek sábore buzáiyére, zeén gorí faron eén gorí, e manúiccúare onora toratori ekkána gorí eri diyon. Manúiccúa nizor koumolla buli, nizor decor maincólla buli, fura pitibir mazé uggwá maincór nam asé, íbar nam óilde Nelson Mandela. Nizor zatolla buli sorbocco beggún hárai di félai dibo óilde Nelson Mandela. Ibá óilde Rohingyar uggwá Nelson Mandela ibá, jonab Ataullah sáb. Ór uggwá bahini asé, onora zanon. ARSA prodhan hoileo sole ibáre, ARSA chief of general ibá. Buijjón né? Toi onora faille añár e báibaré hámaká eri diban buli onor hañsé añár binoto onurod táibo. Onor hañsé ekkán beci beci request, one Tarek sábore buzáiyére, zeén gorí faron eén gorí, e manúiccúare eri diyére, taráre ostro di faron, training di faron, zatiyo songot zaiyére buzáit faron, zeçé za fore héçe zaiyére, añár báiyainunore nizor deccánor mazé zai fare fán gorí, onora nuwa sorkar, BNP sorkare, onora kucíc goríban. Jonab Tarek Rohmane hoiyé, ítara añárar decor musolman, to añára musolman hísabe añárattú ítarare zaga diya foribó. Zetókkal tarár decor mazé cánti no, etókkal añára kucíc gorí zaiyum, etókkal tarare añára decor mazé raikkúm. Cúkuriya onore, beci beci cúkuriya. Onolla yaki dua gorér fura 40 lak Ruáingga maincé, onor bafolla, onor maalla, onolla dua goríbo. Toi bicéc gorí ekkán onurud cúdu, fura pitibir mazé zeduggún mane ei mozolum koum asé, edún mozolum koum beggúne onolla dua goríbo, zodi ei manúiccúare eri dile. Jonab Tarek Rohman sábore, onor sorastro-montri Salauddin sábore, onore onurud, ei manúiccúare Ataullah sábore eri diyére, tarare ekkána gorí songothonor doro gorí di, one ostro di faron, training di faron, Bormar mazé di feçai, Borma tarar deccán tarare loi don. Tara aijja hono tarar beçi fuaindóre hábaibolla ain goródde no. Tarar bátor odikar, tarar táibar odikar, tarar zaga zominor odikar, tarar ki hoóde nizor nagorikottor odikar olla buli, tarar nizor odikar olla buli, nizor odikar loibolla buli, aijja foron añce añce dura foredde tarattú. Tara noile Ruáingga manúic hoóde ítara hono aijja hono eto nirkisto manúic no. Ebbe kissú no táke en hoile tarattú bosórot dargúa gun óile kúraf táke. Jonab Salauddin sáb, one nize zanon, one nize buzon, one nize zanon tarar ki foristiti asíl de yián. Karon bairor decor Dhakar ikkar maincé hom buzile one añártú ar beci zanon de ere bútore. Toi one ekkána gorí kucíc goríban, onore beci beci gorí onurud gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, yián to añárar báiye ki buzaiye cúndor gorí, añárar Hasan bái. Cúkuran, jazakallah khair. Video re bec bec gorí share goríba. Allaye añárar hókkor báiyain ziín asé, iínore Allah taala basai rakók. Añárar bocómuzi Ataullah sábore, zedún maincé añára Bangladecóttu modot magir, añárar general lore añárar ekkána gorí ore wafes fírai dibolo. Onora court match goró ba zikká goríba goró, onorattú añára házur gorí maf sair, Bangladecór sorkar óite ba procacon óite. Meherbani gorí añárar zimmadar gore, añárar national father hén goliye sóiyi, te onora beggúne Bangladecór zedún procacon óite, añárar new president Tarek Zia Rahman óite onora beggúne ekkána gorí sanna gorí, kuñi gorí, añárar ekkána gorí ore añárar zimmadar gore foóñsai diba buli ore aca gorí. Cúkuran, jazakallah khair, bec hom gorí maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.